Entonces, un antes y un después. Entonces vamos a iniciar. Un seguidor nos escribió de cómo aumentar el sonido de una manzana de casetera. Lo importante que tenemos que hacer es primero retirar todo lo que son los balines, los rodamientos, el cono, el guardapolvos, y con ayuda de una llave de impacto como esta lo que hacemos es soltarlo de una forma muy fácil sin necesidad de tanta fuerza. Posteriormente retiramos el núcleo y con ayuda de un imán retiramos los balines, los espaciadores, el muelle, los trinquetes. Aprovechando esta oportunidad, háganos saber desde qué parte del mundo nos ven, coméntenos en nuestro video, compartan esa información. Somos GPY Club, estamos ubicados en la Casillas Meta, entonces quisiéramos que nos escriban en los comentarios desde qué parte nos están viendo. Con ayuda de nuestras manos vamos a apretar este muelle para deformarlo. ¿Esto con qué fin? Con el fin de que apretemos los trinquetes y los trinquetes sobresalgan más, y al momento de la rueda quede libre, lo que hace es que el trinquete con la camisa del núcleo haga un sonido que es el deseado, que en este caso es que suene un poco más. Aquí lo estamos mostrando cómo se deformó. Aquí ya vamos a proceder a instalar lo que es el muelle, los trinquetes y los rodamientos. Nuevamente, con la ayuda de nuestra llave de impacto, lo que vamos a hacer es poner esta tuerca y este es el resultado. Escuchen ustedes. Compartir, regalarnos un buen like y déjanos sus preguntas. Chao, chao.